Merhaba craft tutkunları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuza başlamadan önce geçen hafta Craftastic Duo'da neler olmuş bir bakalım isterseniz. Bu rengarenk terrazzo parçacıkların nasıl yapılabileceğini iki farklı yöntemle anlatmıştık. Bu hafta ise bunları kullanarak bir mumluk ve bir bardak altlığı yapacağız. Bunun için gereken malzemeler beyaz çimento ki zaten bu parçacıkları yaparken de kullanmıştık. Bu projemizin olmazsa olmazı beyaz çimento. Kalıp olarak bu dondurma kapları çok işe yarıyor. Yapmak istediğiniz şekle göre bu tarz plastik kaplarınızı değerlendirebilirsiniz. Mumları yerleştireceğimiz boşlukları oluşturmak için de benim elimde plastik kaplar vardı. Böyle bir şey bulamazsanız da direkt o mumları da kullanabilirsiniz. Ürünün kaptan kolay çıkması için yağ ve çimentomuz için de suya ihtiyacımız olacak. Şimdi daha fazla beklemeden başlayalım. Yaklaşık bu kullandığım plastik bardakların ölçüsüyle 2 bardak beyaz çimentoma hemen hemen 2 ölçülü su ekliyorum. Ama bu ölçüler kafanızı karıştırmasın çünkü yapacağınız kabın hacmine göre videodakiyle kıyaslayarak ilerleyebilirsiniz. Hatırlarsanız zaten önemli olan kıvamıydı. Suyu fazla olursa biraz daha çimento eklersiniz ve sorun çözülür. Krema kıvamına gelene kadar topak kalmayacak şekilde karıştırıyorum. Şu an gördüğünüz kıvamla ben hiçbir sorun yaşamadım. Gelelim diğer malzemelerimizin hazırlığına. Bu plastik kapların kolay çıkabilmesi için etrafını güzelce bantlıyorum. Çok fazla çarpık yamuk parça bırakmamaya çalışın ki şekliniz düzgün çıksın. Sonraki adımımız kalıptan kolayca çıkarabilmek için kabımızı yağlamak olacak. Burada bayağı kek kalıbı yağlar gibi kabın her tarafına yağı gezdiriyor olacağız. Şu an işin en eğlenceli kısmına geldik. Bu renkli parçacıkları hazırladığımız çimento karışımının içine döküyoruz. Renkler ve miktarı tamamen size kalmış. Ama benim şahsi önerim pastel renkleri değil, daha koyu tonları tercih etmeniz olacak. Sebebini ise birazdan açıklayacağım. Bu arada belki merak edenleriniz vardır, bu parçacıklar nereden geliyor, neden böyle bir yöntem var, sadece süsleme amaçlı mı kullanılıyor diye. Hayır, sadece süsleme amaçlı değil, inşaatlarda arta kalan parçaların nasıl kullanılabileceği düşünülürken elde edilen bir malzeme. Aslında bir dönüşüm hikayesi. Günümüzde ise pek çok kişinin zevkine hitap edebilecek popüler dekorasyon ürünleriyle karşımıza sıkça çıkıyor. Renklerimin hepsini dökünce ortaya çıkan görüntü muhteşem. Bu arada parçaları atınca kıvam koyulaştı doğal olarak. Renklerin de homojen olabilmesi için bunları iyice karıştırıyorum. Burada parçacıkları sonra üstüne atmanızı önermem. Direkt içine atın kabınızın, çimentonuzun. Sebebi de zımparalarken parçacıklar kopup boşluklar yaratabiliyor. O şekilde de denedim ama hiçbir verim alamadım. O yüzden tavsiye etmiyorum. Karışımım hazır. Şimdi bunu dondurma kabına dökeceğim.
Tamamen yerleşmesi için de sallayarak düzgün bir şekil veriyorum. Şimdi mumların geleceği yerlere ölçü kaplarımı yerleştiriyorum. Bu kapları bantlamıştık ama işimizi garantiye almak için bunları da hemen yağlayalım. Bu aşamada yeri yanlış olursa ya da istediğiniz derinlik sağlanmazsa hemen kabın yerini de değiştirebilirsiniz. Evet, 2 günün sonunda mumluğum kurudu. Önce ölçü kaplarını çıkartıyorum. Burada ilk ikisi kolay çıktı ama üçüncüde birazcık daha zorlandım. Demek ki çok iyi yağlamamışım. Daha sonra da kalıbı esneterek ve çimentoyu tutan bir yer kalmaması için oynatarak içinden mumluğumu çıkartıyorum. Bu kap benim boya karıştırdığım eski bir kap olduğu için onlar da çıkmış ama hiç sorun değil. Zaten zımparalarken bunlardan istersem kurtulabilirim ama bir renk olduğu için ve zemini kimse görmeyeceği için çok da umurumda olmadı açıkçası. Şimdi bu görüntü sizi yanıltmasın. Güzelliklere azıcık uğraşarak ulaşıyoruz terrazzo yaparken. Terrazzo parçacıklarımız çimentonun içine tamamen gömülü durumda. Bunları ortaya çıkartmak ve ürünün pürüzsüz olmasını sağlamak için zımparalamamız gerekiyor. Önce pürüzleri gidermek için kabaca zımparalıyorum. Az önce bahsettiğim güzel bantlamanın önemi de tam burada ortaya çıkıyor işte. Benim ürünümde çukurlar oluştu ama oraya mumlar denk geleceği için hiç sorun değil. Zaten zımparalarken de ben oraları elimden geldiğince düzelteceğim ve o hataları minimuma indireceğim. Mumluğumuzun bitmiş halini size göstermeden önce bir önerim daha olacak. Böyle köpükleri keserek başka şekillerde ürünler de yapabilirsiniz. Yine bir dondurma kabına çimentoyu döküp bu köpüğü içine yerleştirebilirsiniz. Tabii ki köpüğün çimentoya yapışmaması için her tarafını streç ile kaplamalıyız. Evet, zımpara tozlarından arındırmak için mumluğumu yıkadım ve gördüğünüz gibi parçacıklarım da ortaya çıktı. Çok pastel tonlar tercih etmeyin deme sebebim de bu tarz ürünlerde pek gösterişli olmamaları aslında. Gördüğünüz gibi maviler ve pembeler daha baskın oldu. Ama ben çok sevdim. Mumlarımı da koyunca evimin vazgeçilmez bir parçası olacağı kesin. İlk ürünümüz hazır ama daha bitmedi videomuz. Şimdi gelelim sadece boyalarla yaptığımız parçaları kullanacağımız bardak altlığımızla buluşturmaya. Bunun için karışımım ve kabı yağlama işlemlerim aynı olduğu için bu kısımları tekrar göstermedim. Mumluğumda olduğu gibi bardak altlığımı da 2 gün kurumaya bırakıyorum. Bu parçacıklar sırf boyadan olduğu için zımparalamayı da öncesinde tamamlıyoruz. Peki nasıl birleştiriyoruz? Tabii ki tutkalla. Zemini önce tutkalla kaplıyoruz. Parçacıklarımızı gelişigüzel yerleştiriyoruz. Ben bu uygulamayı elimizde çimento olmadığı zamanlarda da uygulayabilmemiz için gösterdim aslında.
İstediğiniz yüzeye bu boya parçalarını yapıştırarak orijinal olmasa da terrazzo efekti verebileceksiniz. Tabii ki bu boyaların da zarar görmemesi için üzerlerine bir kat daha tutkal uyguluyoruz. Üstünü komple kapladıktan sonra 2 gün kuruması için bekletiyoruz. Biz bu hafta sizlere 2 farklı yöntemle hazırladığımız parçacıkları nasıl kullanacağımız konusunda fikir olması adına bir mumluk bir de bardak altlığı hazırladık. Bizden bu haftalık bu kadar. Umarım siz de elinizi toza toprağa bulayıp bu projeyi denersiniz. Beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.